þetta frekar skrítinn leikur en til hamingju með titilinn er tilfinningin alltaf góð. Já, þetta alveg yndislegt. Við náttúrulega lögðum alveg hörku vinn í að ná þessu fórskoti þannig í byrjun seinna hálfleiks og það tók fullt af orku og svo fara þeir að spila núna framleikingin vörn á okkur í seinna hálfleik og það fer náttúrulega orki að reyna að komast fram hjá henni. Við fáum alveg fullt af færum en þá þeir að verja kannski nokkra svona deddara frá okkur sem við eigum bara að setja í markið. Fáum okkur einhver ódýra ruðninga og línur og bara, þú veist, það bara svo gerist. En við náum þessu fórskoti og það fínt að hafa svona smá buffer. Besta lið Íslands þegar það Íslandsmeistari í dag, það ekki algjörlega á hreinu? Ég meina, með þrjá af þessum fjórum titlum, þannig það hlýtur að segja eitthvað en bara ánægðar við brutum þessi álög sem hafa verið á þessum að vera deildameistari og geta ekki tekið þessa dollu líka, þannig við náum að klára henni í dag og bara gæti ekki verið ánægðar með tímabili. Og þessi spurning, já, þú farið hann að hverju tímabili, hvað verður Matías Árna næsta haust, hann að fara að mæta aftur í skónum? Ég nú bara hætt tvisvar áður og fyrsta skiptið hætti í 5 ár og síðast hætti í 1 mánuð, þannig ég ætla að það væri nú aðeins lengra núna. Ertu þess búin að leggja skónum hillina núna? Já, ég er kominn úr þeim og þeir eru á hillinni þannig, þannig þetta lítur að búið. Takk fyrir að kallinn.